Así se mira aquí para la parte de enfrente donde estoy yo. Nomás que tienen como esta tela para el sol. Ahí está el World Trade Center. Ese edificio que está ahí. Más bien todo ese azul, y en la parte de abajo es donde están todos los centros de convenciones. El Pepsi Center, el World Trade Center. Y aquí está el hotel. Este amarillo. Y pues allí está la comida. Está la comida. Aquí me senté yo, voy a echarme un cafecito y a desayunar. Chequen, ese es el desayuno pues básico que dan aquí, además de fruta, cereal, jugos, panecitos. Ahora sí que de todo para el postre. Y nopalitos, chilaquiles, nopales. Y huevo, chicharrón, frijoles con queso, es un cafecito. Ahí está. Uno, dos, probando, 1, 2, 1, 2, 1, 2. La QSC. Hola amigos, les habla Miguel de Sonido El Picudo. Pues ya estamos en el segundo día del Soundcheck México. Esta es la entrada principal. De este lado les muestro la entrada. De este lado viene siendo la salida. Está medio mal eso de la estructura de aquí de cómo salir y entrar al Soundcheck. Por ejemplo, ayer estábamos esperando al DJ Mouse y entraba por acá y no podíamos bajar. Tendríamos que ir a rodear súper lejísimos para poderlo mirar. Vamos a ver si ya nos dejan entrar. Bien amigos, aquí estamos en el puesto donde estábamos ayer. Hola muchacha. Hola. Mucho gusto, Miguel. Hola. Oye, tú eres una decano, porque se le dice decano acá en México. Acércate mucho más porque si no tenemos el micrófono no se va a escuchar. Oye, ¿te podemos entrevistar un poquito? Claro. Ah, súper. ¿Cómo te llamas primero? Ingrid Castro. ¿Ingrid qué? Castro. Castro. ¿Y de dónde eres? Yo soy de Monterrey. Monterrey. ¿Y qué andas haciendo en México? Pues vine Trabajando, a trabajar. chambeando. Exactamente, tengo un mes trabajando y Chido. me está presentando la oportunidad de estar aquí. Oye, una curiosidad, bueno, yo me llamo Miguel, vengo de California, tengo un canal pues básicamente de lo que es esto, sonido, iluminación, soy DJ, y tengo un canal que se llama Sonido El Picudo, y pues yo radico allá, vengo con estos chavos de La Melo, ahí estaba platicando con gente de aquí donde obviamente te contrataron, ¿no?, para ser decán, y pues bueno, dije, me llama la atención platicar con una de estas muchachas porque allá en Estados Unidos no existe este trabajo que tú haces. ¿Cómo le hacen para ser decán? Obviamente tienes que tener un look favorable, ¿no? Principalmente, pero ¿hay alguna agencia que te contrata o tú sola? O ahora sí que buscas el trabajo. ¿Cómo está eso? Mira, la verdad todo se maneja por contacto. Órale. A mí me invitó una amiga que es muy conocida de los dueños de aquí ¿De esta empresa? Ajá. Entonces, ellos se dedican a los eventos, ven el perfil, te piden fotografía, te piden trabajos que ya hayas realizado, a qué te dedicas, si estás dentro del ámbito artístico. O sea, básicamente sí te hacen una investigación, o sea, claro, para no agarrar cualquier chavita que ande ahora sí que en malos pasos o X cosas, ¿no? La mayoría de las personas de compañeras que me ha tocado trabajar, hemos estudiado danza, teatro, actuación, tenemos varios perfiles. ¿Habría bronca si te quitas la máscara? ¿Vuelvo a repetirlo todo? No, está bien. Te mencionaba que varias de las compañeras que hemos trabajado, con las que he estado interactuando, se dedican a la danza, al teatro, a la música, están dentro del ámbito artístico. Hay muchas bailarinas también que son multifacéticas. Órale, hacen de todo. Ajá, te invitan y te digo, es más que nada también por medio de contactos. Y ya cuando estás en una empresa más profesional, pues ahí te piden más. Chido. Ahora, entonces, la cuestión de que una empresa trabaje contigo como edecán es por contactos, básicamente, ¿no? Aquí en la Ciudad de México. ¿Cuántos años tienes tú haciendo este tipo de trabajo? ¿O tienes meses apenas? ¿Qué onda? No. Bueno, en Monterrey ya radicaba, ¿Ya lo hacías? Ya lo hacía. Ah, chido. Pero, por ejemplo, aquí en la Ciudad de México tengo apenas un mes. Oh, wow. Sí, Órale. tengo el mes. ¿Y qué onda? ¿Cómo se te hace aquí el show? Bueno, para mí también es primera vez que vengo a visitar el Soundcheck. Tú nunca habías venido, ¿no? Nunca. Y ya me mencionaban compañeros que pues también hay expos de 15 años de bodas,
sea, Ándale. no sé qué otras ramas más, pero pues hoy me tocó estar aquí, la verdad lo estoy disfrutando mucho. Se me ha sido algo extraño, pero la verdad es que... O sea, igual vas a ir agarrando experiencia ya, para la próxima va a ser, ya sé lo que es un expo de audio, iluminación, etcétera, y eso pues obviamente te va a servir para futuros eventos, ¿no? Digamos, una empresa te contacta o te contactas tú con ellos, ya les dices, ¿sabes qué? No, pues yo ya he estado en empresas de estas, ya sé cómo, ahora sí que cómo corre el agua, ¿no? Claro, exacto. Órale, oye, entonces en Monterrey, donde iniciaste, ¿cómo estuvo que iniciaste? ¿Quién te contactó? Igual, la misma amiga. Órale. Se llama Maite Olalde. Ella... ¿Maite qué? Olalde. Maite Olalde, le mandamos un saludo en la página de Sonido El Picudo. Ahí, bueno, ahí le vamos a mandar los links a esta chica para que ahí vea que la estuvimos entrevistando, cotorreando con ella. Ok, entonces esa chava te mete allá en Monterrey. Sí, exacto. Ella ha trabajado en el Estadio Sultanes, en el TEC de Monterrey, en varias empresas también de licores. Entonces ella es la que... Órale, chido. ¿Te ha tocado estar en la calle donde están pasando los carros? Porque he mirado aquí en México que sí hay muchachas. Sí, pero no, nosotros más como un poquito más adentro de lugares, de eventos, de top golf, de restaurantes, más. Órale, súper. Pero sí hay compañeros. Sí, claro, porque o sea, se mira en las ciudades que pues, están promocionando cualquier producto y pues una chica, obviamente la atractividad llama la atención de los muchachos o inclusive de muchachas, ¿no? También. No, pues súper. Saliste de secundaria, ¿cómo están tus estudios? Secundaria, ¿Hasta dónde llegaste? prepa. Porque yo salí nomás hasta la tercera secundaria y me fui para Estados Unidos. Pero platícanos de tu educación un poquito. Soy licenciada en danza de la Superior de Música y Danza de Monterrey. Soy gimnasta, soy entrenadora. Wow. Sí, entonces estamos dentro del ámbito y pues ahí nos va. Chido. También muy bien. Bueno, mis amigos, pues ahí está la plática con la amiga, ¿cómo te llamas de nuevo? Ingrid Castro. Ingrid, muchísimas gracias Ingrid por la plática y pues qué bueno que andas aquí. Me dio mucho gusto platicar contigo, saber un poquito de lo que viene siendo el mundo de las edecanes, ¿no? Y tienes otra compañera que va a estar aquí más al ratito. Sí, más de rato. ¿Cómo se llama? Para mandarle un saludo. Ay, no. Bueno. Porque nos van rotando, pero... Órale. Entonces, ¿tú no estuviste ayer aquí? Sí, estoy ayer aquí. Ok. Perdón, mañana viene otra compañera, no hoy. Mañana viene otra compañera. Entonces tú ya nada más es tu último día y mañana viene. y listo. Sí. Bueno, gracias. Gracias. Cualquier cosa, pues ahí está el canal de Sonido El Picudo. Empresas que miren pues este video, empresas de iluminación, ella pues obviamente está a sus órdenes, ¿no? Para trabajar con cualquier empresa profesional del ámbito del audio y iluminación. Muchas gracias. ¿Correcto? Claro que sí. Listo. Gracias. Ándale pues. Adiós. Gracias, Gracias. Buena plática. Oye, y lo del Bueno, acá tenemos. Miguel Meraz y su sonido El Picudo.